اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد. يقول تبارك وتعالى: سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق. Mo pou ekart de mo bann verse bann ki azir avek larogans lor later san okenn rezon. Allah subhanahu wa ta'ala, limem, li pa donn lagidans bann dimoun ki ena larogans dan zot. Alor, kan bann verse kler, bann prev kler vinn devan zot, me sa larogans ki ena dan zot pou pa aksepte laverite, Allah subhanahu wa ta'ala, li fer zot pas alekar de sa e zot pa resi profite avek sa. Allah Rabbul Alamin, li explike, li dir: وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها. Mem ki kantite bann verse vinn kler a zot, alor kan zot trouv sa bann verse la, bann prev kler ki vinn ver zot, zot napa amenn iman lor la. وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا. E kan zot trouv semin de laverite, semin ki bon, semin ki amenn zot ver le bon semin, zot pa pran sa semin la. Zot pa pran semin ki amenn zot ver lagidans, ver seki bon. وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا. E kan zot trouv semin de legarman, alor zot pran sa bann semin la kom zot semin. Pena dout ki sa ayat la, enn ayat kot Allah subhanahu wa ta'ala pe montre ki li pa fer linzistis lor personn ki pe oule rod lagidans. Bann ki rod lagidans, bann ki oule lagidans, Allah subhanahu wa ta'ala fer zot konpran bann verse, fer zot konpran bann prev e aksepte laverite. Me bann ki oule res lwin depi laverite, zot oule legarman, Allah subhanahu wa ta'ala plonz zot plis dan legarman. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li fer nou kone ki enn parmi bann realite ki finn tous tou bann pep avan nou, e definitivman sa pou tous sa pep la osi. Li dir: ما من نبي بعثه الله في أمة, pena okenn profet ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anvoy parmi enn pep, قبلي, avan mwa, إلا كان له من أمته حواريون. Exsepte ki dan so ummat, li finn gagn bann dimoun ki finn soutenir li, bann konpagnon ki finn soutenir li. وأصحاب, e bann konpagnon. يأخذون بسنته. Sa bann konpagnon la, zot pran so sunna, so bann prinsip. ويقتدون بأمره. E zot finn swiv sa bann prinsip la, sa bann lord ki sa profet la finn touzour ordonn zot. ثم إنها تخلف من بعدهم. Answit, apre sa bann la, apre sa bann ki finn soutenir sa bann profet la, bann ki finn vinn apre, يقولون ما لا يفعلون. Zot dir kiksoz ki zot napa fer. ويفعلون ما لا يؤمرون. E zot fer bann kiksoz ki zot pa finn et ordone pou fer. فمن جاهدهم بيده, selwi ki fer jihad avek sa bann personn la, sa bann dimoun ki zot dir kiksoz ki zot pa fer, e zot fer kiksoz ki zot pa finn gagn lord pou fer, alor selwi ki fer jihad avek zot, avek so lame, sa personn la, li enn mu'min. ومن جاهدهم بلسانه فهو مؤمن. Selwi ki fer jihad avek zot ar so lalang, alor li osi enn mu'min. ومن جاهدهم بقلبه فهو مؤمن. Selwi ki li pena lotorite, li pena sa kantite konesans pou diskite, pou met laverite la divan sa bann dimoun la, me omwin li kone sa pa bon sa, li ena enn degou dan so leker, alor li fer jihad dan so leker, sa li trouv sa enn kiksoz ki move. فهو مؤمن, li osi enn mu'min. وليس وراء ذلك من الإيمان حبة خردل. E apar sa, Se selwi ki ni avek so lame, ni avek so lalang, ni avek so leker, li repous sa lemal ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir. Sa ki lemal ena dan zot, zot fer kiksoz ki zot pa finn et ordone. Zot fer kiksoz ki zot pa finn et ordone. E de no zour, li kone sa, li koni sa, ki ena boukou bann mizilman, zot fer exakteman parey kouma finn deroule avan. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so prinsip li kler, ki nou oblize swiv so prinsip, nou oblize swiv so sunna. Ena bann kiksoz ki li pa finn donn nou lord pou fer, me selman ena bann dimoun finn introdwir sa dan din. Bann dimoun finn introdwir sa dan din, e pe prezant sa kom din, pe prezant sa kom sunna. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe fer nou kone, etan bann ki ena iman, pou nou prezerv nou iman, swa ki nou pe konbat sa avek nou lame, si nou ena kapasite, si nou ena lotorite. Si enn dimoun li ena lotorite dan so lame, definitivman, li anpes sa avek so lame. Si li pena lotorite avek so lame, li kapav, ar so labous, savedir ar so labous, li defann sunna e li montre klerman ki sa se bann bida ki bann dimoun pe introdwir dan din Allah. Si li pa kapav sa, si li pena sa konesans pou kapav met divan bann dimoun, omwin dan so leker, kan li trouv bann bida koumsa pe et pratike, omwin li ena degou dan so leker. Seki inportan depi sa hadis la, nou trouv ki sa aksion la de lapar d'enn mu'min, de lapar d'enn ki ena iman, li inportan pou li prezerv so iman. Parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan lafin ki li dir, apre sa, pena mem enn lagrin moutard iman. Apre sa, pena mem lagrin moutard iman. Se pou nou prezerv nou iman, definitivman, nou bizin kontigne fer jihad avek sa bann personn ki pe touzour fer bann kiksoz ki zot pa finn et ordone. Lot la la, zot dir kiksoz ki zot pa fer, zot dir kiksoz ki zot pa fer, si nou kapav, met zot dan zot plas, parski si zot dir kiksoz ki zot pa fer, me sa la, sa deziem la, zot fer kiksoz ki zot pa finn et ordone, sa la, se enn lemal ki zot pe introdwir dan din Allah subhanahu wa ta'ala, ki, etan enn krwayan, nou bizin defann din Allah subhanahu wa ta'ala, swa avek nou lame, swa avek nou lalang, swa avek nou leker. Alor, pena dout ki sak lane, kan ariv sa bann peryod la, lepok Rabiul Awwal, ena sertin bann dimoun, zot fer nou krwar ki swadizan ena enn ibadat ki apel selebrasion Yawmun Nabi. Pena dout ki si dan din al-Islam ti ena enn selebrasion parey pou nou fer, sa kiksoz la ti bizin ena so plas dan sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kan nou trouv enn kiksoz napena so plas dan sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, definitivman, sa kiksoz la, kan bann dimoun finn vinn introdwir sa apre, se samem parmi bann aksion ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn met nou an gard ladan, dir nou, nou bizin defann. Kan bann dimoun pe vinn introdwir dan so din kiksoz ki li pa finn ordone, e zot pe fer sa pas pou din. Alor nou, etan bann ki ena iman, nou pa kapav res trankil, nou bizin anpes sa lemal la, nou bizin montre ki sa aksion la, sa bann kalite aksion la, napena nanye a fer avek Lislam. Pena dout ki si Yawmun Nabi ti enn aksion ki Allah subhanahu wa ta'ala ti pou kontan, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kouma nou konn tre bien, li finn ansegn sa oumat la tou kiksoz ki nou kapav rapros nou avek Allah subhanahu wa ta'ala, par sa ki nou gagn sawab. Sa, si ti enn bon aksion ki gagn sawab avek sa, si se enn aksion ki, atraver sa, nou ador Allah, pena dout ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti so devwar pou li ansegn sa oumat la kouma pou fer sa ibadat la, afin ki nou pa fer ibadat sakenn kouma li anvi. Kouma nou konn bien, din al-Islam, li bien striktire. Namaz, pa sakenn fer kouma li anvi. Sa la li anvi al dan sijda avan, lot la anvi al dan jalsa avan. Non, li pa koumsa. Namaz, ou bizin fer, ou anvi rapros avek Allah par fer namaz, ou fer li kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne. Ninport ki ibadat ou anvi fer pou rapros avek Allah, ou bizin fer li dapre prinsip Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dan din al-Islam, li pa enn kiksoz ki sakenn lib pou ador Allah subhanahu wa ta'ala kouma li anvi, me Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam kom enn model ki nou tou nou oblize swiv sa model la pou ki nou ador Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله." Dir si vreman zot kontan Allah. Sa, zot fer kiksoz pou montre ki Allah Rabbul Alamin pou kontan avek zot e Allah Subhanahu wa Ta'ala pou kontan zot par sa aksion la, alor swiv mwa. Se nou devwar pou nou kapav fer Allah kontan nou. Ki nou bizin fer? Nou bizin swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Enn dimoun, si li dir, ya mo Nabi, enn aksion ki fer Allah kontan. Alor, nou bizin swiv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan fer ya mo Nabi. Alor, samem ki nou toultan nou dimann bann ki pe dir, ya mo Nabi form parti dan din. Amene, montre nou kot sa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou fer ya mo Nabi e kouma pou fer li. Parski nou, nou finn et ordone pou nou swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, definitivman, kan napa ena li, lerla mem, se samem ki bann kiksoz ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn anpese, me selman, linn anpese indirekteman, parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa kone apre li ki kantite bann inovasion bann dimoun pou vini avek sa. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn nou bann formil zeneral, ki sa li aplik lor tou bann inovasion, tou bann bida ki bann dimoun pou vinn invante apre. Sa mem prev ki nou pou servi pou ninport, pou enn bida, nou pou servi mem prev pou lot bida, mem prev pou lot bida. Kifer? Parski sa se formil zeneral ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn sa oumat la, pou ki zot obzerv sa, pou ki zot pa tom dan bida. Alor, pena dout ki pou nou, ninport kisannla ki anvi refit enn bida, li pa bizin gagn boukou prev sa, parski de trwa prev ki ena, ki montre, ki anpes nou pou nou invante dan din Allah subhanahu wa ta'ala, sa mem sifi. Parski sa li aplik lor tou bann bida ki bann dimoun pou invante apre Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, pena dout ki Allah subhanahu wa ta'ala, kouma nou dir, linn avoy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kom nou model, e bann sahaba ridwanullah alayhim, zot inn konpran ki sa model ki apel Muhammad sallallahu alayhi wa sallam vedir fer seki li finn fer e napa fer seki li pa finn fer. Zot pa'nn konpran zis fer seki li finn fer e gagn drwa fer seki li pa'nn fer osi. Non. Zot inn konpran fer seki li finn fer e napa fer seki li pa finn fer. Akoz samem ki ou trouv dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pa finn ena okenn bida. Parski seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe fer, bann la fer samem. Apre Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan sertenn bann sahaba mem ena inn fer erer, ou trouv kouma toutswit zot retourn ver laverite. Parmi bann lexanp, nou trouv enn fwa, Ibn Abbas radiallahu anhu avek Muawiya radiallahu anhu, toulede ti pe fer tawaf. Raporte par Mujahid, li dir, Ibn Abbas radiallahu anhu e Muawiya radiallahu anhu ti pe fer tawaf de Kaaba ansam, sa toulede ansam pe marse. Muawiya radiallahu anhu finn koumans tous tou kwin de Kaaba, e alor Ibn Abbas radiallahu anhu finn dir li, kifer to pe tous sa de kwin la, tandis ki Lemesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam pa finn tous li? Kaaba ena kat kwin, ena Hajar Aswad, answit ena enn kwin nou pa touse, ena lot kwin nou pa touse, lerla avan dernie kwin, Ruknul Yamani, sa osi nou touse. Kifer? Parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, linn tous Hajar Aswad e linn tous Ruknul Yamani. Tandis sa lot de kwin la, li pa'nn touse. Alor, Ibn Abbas radiallahu anhu, kan linn trouv Muawiya radiallahu anhu inn tous tou le kat kwin, li dir, be kifer to tous tou le kat kwin e ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn tous zis de kwin? Alor Muawiya radiallahu anhu, linn servi so lespri. Alor li reponn, li dir, pena nanye de Kaaba ki kapav abandone. Savedir Kaaba an antie se enn kiksoz nob. Nou pa kapav abandonn okenn parti dan Kaaba. Pena dout ki enn mizilman, li bizin onor Kaaba an antie. Me selman, onor Kaaba, zame vedir ki nou servi nou lespri pou nou onor li. Onor Kaaba, nou onor li parey kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne. Alor Ibn Abbas radiallahu anhu dir li, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasana." Sertennman, ena pou zot dan Lemesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam enn bon model, enn model parfe. Get bann sahaba ridwanullah alayhim. Sa se diferans ki ena ant sahaba avek bann dimoun de no zour. Bann sahaba ridwanullah alayhim, si arive zot fer erer, kouma rapel zot, enn sel prev ase. Enn sel prev pou bann ki rod laverite, li sifi toultan sa. Enn sel prev, kan ou met bann dimoun ki pe rod laverite, enn sel prev ase pou li konvink lor laverite. Me bann ki, vedir, oule dan legarman, kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, Alor sa bann la, ou met mil prev si divan zot, zame zot pou aksepte. Alor get sa sahaba la, toutswit, kan li'nn tann sa parol la, alor Muawiya radiallahu anhu, li dir, "Sadaqta." O Ibn Abbas, to pe koz vre. O Ibn Abbas, to pe koz vre. Ibn Abbas pa bizin rod prev kot sa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn anpes tous sa lot de kote la. Parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li nou model ki nou bizin swiv. Seki li'nn fer, samem nou bizin fer. Seki li pa finn fer, otomatikman pena dan din. Alor, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li napa finn fer enn kiksoz dan din al-Islam, kone ki an limem, li pa kapav enn ibadat ki nou rapros nou avek Allah subhanahu wa ta'ala par sa. Alor, koumsamem, etan din al-Islam enn din ki konplet. Kan nou dir enn kiksoz li konplet, kan ou vini, ou vinn azout ankor lor seki konplet, savedir ki ou pe rod minn la. Ou pe rod minn ki kiksoz la pa ti konplet. Lerla ou pe azoute pou konplet li. Parski kan enn kiksoz, enn ver li plin net, kan nou dir li konplet, si ou zet ankor enn tigit delo ladan, oubien ninport sir, oubien ninport ki bon kiksoz ou mete ladan, ki pou arive? Li pou deborde, parski li deza konplet pa. Alor, pena pou azout nanye ladan. Alor, koumsamem, din al-Islam, li deza konplet. E Allah subhanahu wa ta'ala, limem, li finn inform nou konsernan sa dan Koran, li dir, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum." Azordi, mo finn konplet pou zot, zot din. Konplet. Savedir, napa nanye ki manke. Napa nanye ki dimoun pou bizin vinn azoute. Parski ki fer? Parski Allah subhanahu wa ta'ala, so din sa, e li napa kontan ki dimoun ador li kouma zot, zot oule. Get bann lezot relizion, kifer zot dan legarman, parski sakenn inn invant zot fason pou zot ador Allah subhanahu wa ta'ala. Eski Allah Rabbul Alamin aksepte sa bann ibadat ki bann la fer pou li la, par zot lespri la? Allah subhanahu wa ta'ala napa aksepte nanye de sa. Kifer? Parski zot pe servi zot lespri pou zot ador Allah subhanahu wa ta'ala, e ki Allah Rabbul Alamin toultan, li'nn desann bann liv, li'nn touzour anvway bann mesaze, bann profet, pou ansegn bann dimoun kouma pou ador li. Sa nou, nou pena okenn swa par nou pou nou ador Allah subhanahu wa ta'ala kouma nou, nou oule. Nou ena zis pou swiv e kopie seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer, e nou ador Allah subhanahu wa ta'ala kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne. Alor, ninport kisannla ki li vini, li introdwir enn kiksoz dan din al-Islam, e ki din al-Islam li deza konplet, definitivman, se enn kiksoz ki anplis ki nou bizin pa pran li kont. Akoz samem ki Imam Malik, rahimahullah, li dir enn gran parol. Sa imam la, li'nn mor lane 179 Hijri. Savedir 150 bann ane apre Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Samem tou. Get ki li dir. "Fama lam yakun yawma idhin dinan, la yakunu al-yawma dina." Kiksoz ki pa ti din dan sa lepok la, sa dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam e so bann sahaba, sa pa kapav vinn din zordi. Se ninport ki kiksoz ki pa ti ena dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ek so bann sahaba, ki bann la pa'nn pratike kom din, inposib pou ki zordi, apre 150 bann ane, li pe koze la. Li inposib ki azordi, sa pou vinn din. Si apre 150, li pa pou din, apre 1400, li pou vinn din, pena dout, li pou pli pa vinn din. Se tou kiksoz ki napa ti ena dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ek so bann sahaba, ninport kisannla ki dir ou sa ibadat sa, nou rapros nou avek Allah par sa, ou dir li inposib, parski kifer, si li ti pou din, li ti bizin existe dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, pena dout ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, etan enn profet ki finn propaz tou seki Allah subhanahu wa ta'ala finn met lor li pou propaze, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan Allah subhanahu wa ta'ala finn dir li, "Ya ayyuhar rasul, balligh ma unzila ilayka min rabbik." O Rasoul, transmet seki et revele lor twa depi to Rab. Sa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn gagn responsabilite depi Allah pou li transmet tou seki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li. Fodre ki li'nn transmet tou pou ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum." Azordi mo finn konplet pou zot zot din. Si Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa ti pou ansegn sa oumat la tou, Allah subhanahu wa ta'ala ti pou kone. Allah subhanahu wa ta'ala ti pou dir li, "To'nn konplet tou, exsepte tel, tel zafer." Pena okenn exsepsion. Allah subhanahu wa ta'ala finn montre ki non, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn konplet so din. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan Hajjatul Wada, li'nn gagn lokazion, li'nn gagn boukou bann sahaba devan li. Li'nn dimann li, "Wa antum tus'aluna anni fama antum qailun." Zot pou et kestione konsernan mwa, ki zot pou dir avek Allah? قالوا نشهد أنك قد بلغت وأديت ونصحت. Alor, bann sahaba finn dir, nou temwagne ki ou finn transmet lemesaz, ou finn akonplir ou mision e ou finn konsey sa oumat la. Sa bann sahaba, zot tou zot rekonet ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn transmet tou seki ena pou transmet. Alor, fodre pa a okenn moman nou ena dout ki tansion Rasoul sallam zis sa, li pa finn montre nou, oubien bann sahaba pa'nn aprann sa li, non. Allah subhanahu wa ta'ala, tou seki ti ena pou ki nou rapros nou avek li, Allah subhanahu wa ta'ala inn fini ansegn nou sa kitsoz la dan Koran oubien dan sunna Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li osi li finn dir, pena okenn aksion ki rapros zot avek Jannat, exsepte ki mo finn ordonn zot pou fer li. Si ena enn kitsoz ki bon, ki rapros nou avek Jannat, alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fini ansegn nou sa. E pena okenn aksion ki rapros zot avek dife lanfer, exsepte ki mo finn anpes zot sa. Se bann kitsoz ki amenn nou ver lanfer, sa osi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fini anpes nou pou ki nou pa tom ladan. Alor, fodre pa a okenn moman enn dimoun vini dir, abe, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa finn dir, me selman li pa finn anpese. Alor, kan nou dir li pa finn anpese, nou dir li pa finn anpes sertenn bann bida ki zordi bann dimoun pe invante par zot, parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li'nn donn nou bann anpesman zeneral. Alor, kan nou get bann anpesman zeneral, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li finn dir, "من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد." Selwi ki pratik enn aksion ki li pa dan nou lansegnman. Ki apel lansegnman? Se seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn so bann sahaba, oubien limem li finn fer. Alor, si nou gagn enn aksion ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa'nn fer, bann sahaba pa finn fer, parey kouma Yawmun Nabi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa'nn fer, bann sahaba pa'nn fer, kouma eski li kapav vinn ibadat? Alor, se sa mem ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir la. Selwi ki fer enn aksion ki li pa dan nou prinsip, alor, sa kalite aksion la, li et rezete. Dan enn lot hadis, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "من أحدث في أمرنا هذا", selwi ki introdwir enn akt dan din, "ما ليس فيه", ki napa form parti dan li, sa pa form parti dan din al-Islam, "فهو رد", alor sa kitsoz la, li et rezete. Sa kitsoz la, li et rezete. Alor, bazan lor sa de hadis otantik ki trouv dan Sahih Bukhari, Sahih Muslim. Alor, bazan lor sa bann hadis otantik la, li kler ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fini zeneralize, ninport ki aksion ki pa form parti dan so prinsip, otomatikman, se bann aksion ki rezete, se bann aksion ki konsidere kouma bann bida dan din. Akoz samem ki ou trouv ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn toultan met an gard so bann sahaba kont bann bida. Dan tou bann khoutba, dan tou bann leson ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer, o koumansman de sa bann khoutba la, o koumansman de sa bann leson la, li ti pe sit sertenn bann parol an arab ki, a sak fwa kan nou koumans bann leson, bann kozri, ou tande, "Inna alhamdulillah", vini mem. Dan so finision, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li dir? "Wa kullu muhdathatin bid'a." Tou seki apel nouvote, sa dan din, se bann bid'a. "Wa kullu bid'atin dalala." Tou seki apel bid'a, se legarman. "Wa kullu dalalatin finnar." E tou seki apel legarman, sa vedir zot dan lanfer. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sak fwa li ti pe dir sa, li pe repet sa, li pe ale mem, ki fer? Indirekteman, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe fini met nou an gard pou pran prekosion, parski li kone ki bann dimoun ki pou vinn apre, parey kouma bann ki ti ena avan li, ena bann ki pou introdwir bann kitsoz dan din, akoz samem ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan koumansman sa khoutba la, nou finn amenn sa hadis, kot li montre ki bann profet avan osi finn gagn mem problem. Savedir bann dimoun ki ti ar li, bann sahaba ki ti ar zot, zot finn swiv zot sunna. Me apre zot, finn ena bann dimoun ki finn vinn introdwir kitsoz ki pa ti ena. Alor, dan sa din la, mem zafer. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kone bann maladi ki finn tous bann pep avan, samem bann maladi pou tous sa pep la osi. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, akoz sa, a sak fwa, li pe atir latansion, li pe met nou an gard, fer atansion, napa fer bann kitsoz ki inove, bann kitsoz ki nouvo dan din, parski tou sa bann nouvote dan din la, se bann bid'a, e tou sa bann bid'a la, se legarman, e tou sa bann legarman la, li pa amenn exsepte ver dife lanfer. Koumsa mem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn fwa, li ti fer enn khoutba, kot so lizie ti vinn rouz, e ti lev so lavwa avek koler, e li ti dir, "Amma ba'd, فإن خير الحديث كتاب الله. Sertennman, meyer parol, se le liv d'Allah. وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم. E meyer gidans, se gidans Muhammad صلى الله عليه وسلم. Gidans Rasoul صلى الله عليه وسلم, se so sunna. وشر الأمور محدثاتها. E tou bann pli pir de bann aksion, pli pir de bann aksion, pli move de bann aksion, se bann inovasion. وكل محدثة بدعة. E tou seki apel inovasion, se bid'a. وكل بدعة ضلالة. E tou seki apel bid'a, se legarman. وكل ضلالة في النار. E tou seki apel legarman, li amenn ver dife lanfer. Hadith trouv dan Sahih Muslim. Alor, Rasoul صلى الله عليه وسلم, sa se parmi bann dernie parol ki li pe met an gard ankor bann dimoun, e li finn dir sa avek koler, parski pou montre nou ki kantite li grav kan bann dimoun introdwir dan din al-Islam kiksoz ki Allah سبحانه وتعالى zame finn ansegn Rasoul صلى الله عليه وسلم pou li ansegn nou sa bann kiksoz la. Koumsamem, Rasoul صلى الله عليه وسلم finn montre ki sa ummat la pou divize. Li donn solision pou sa divizion la, li dir, فإنه من يعش منكم بعدي فسيرى اختلافا كثيرا. Selwi ki pou viv apre mwa, zot pou trouv boukou bann diverzans. Alor, sa se problem. Ki solision? Rasoul صلى الله عليه وسلم dir, فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء المهديين الراشدين. Alor, solision se ki nou trap sunna Rasoul صلى الله عليه وسلم e nou trap sunna de bann khulafa ki bien gide. Bann khulafa ki bien gide. تمسكوا بها. Trap sa bann sunna la fermeman. وعضوا عليها بالنواجذ. E ser li avek zot gro ledan. وإياكم, e fer atansion, ومحدثات الأمور, avek bann nouvote de bann aksion, de bann ibadat. Alor, ena dimoun dir, be, pa'nn anpese, ki pa'nn anpese? Samem ki anpesman la sa. Anpesman la, li zeneral. Kifer li zeneral? Kouma nou redir, bann bid'a pa ti ankor existe dan lepok Rasoulillah صلى الله عليه وسلم. Bid'a pou vinn apre la. Rasoul صلى الله عليه وسلم pa kone ki kantite bid'a dimoun pou fer. Li'nn fini donn nou bann formil, si nou aplik li lor ninport ki bid'a, li rantre. Akoz samem ki zordi, li fasil pou nou kone ki kiksoz ki sunna e ki kiksoz ki bid'a. Alor, kan nou get Yawmun Nabi, Rasoul صلى الله عليه وسلم pa'nn fer, bann sahaba pa'nn fer, otomatikman, okenn bann sahaba pa ti lor la. Si nou dir bizin swiv sunna Rasoul صلى الله عليه وسلم lor Yawmun Nabi, kot sunna Rasoul صلى الله عليه وسلم lor Yawmun Nabi? Pena. Sunna bann khulafa lor Yawmun Nabi? Pena. Alor, otomatikman, se bann kiksoz ki nouvote dan din, otomatikman, se bann kiksoz ki bann inovasion, bann bid'a, e tousala se bann kiksoz ki amenn ver legarman, e legarman amenn ver dife lanfer. Alor, tousala se pou montre ki Rasoul صلى الله عليه وسلم inn met nou an gard. Inn fini anpes nou. Me selman, pou bann ki Allah سبحانه وتعالى oule lagidans, otomatikman, kouma met sa devan zot, li kler. Zot fini konpran ki sa, wi. Rasoul صلى الله عليه وسلم, par sa, li'nn anpes fer Yawmun Nabi, li'nn anpes fer khatam, mawloud, li'nn anpes fer tou sa bann bid'a ki bann dimoun fer la. Me bann ki zot pe swazir legarman lor laverite, lor lagidans, be zot pou res plonze dan zot bann legarman mem, parski Allah Rabbul Alamin, se li ki epargn zot depi laverite. Raporte par Abdullah ibn Amr رضي الله عنه, li dir, Rasoul صلى الله عليه وسلم finn dir, sertennman mo ummat pou diviz an 73 parti. Tou pou dan lanfer, exsepte enn sel parti. Bann sahaba finn demande, ki sa parti la sa, o Mesaze d'Allah? Rasoul صلى الله عليه وسلم dir, bann ki pou lor seki mwa e mo bann sahaba ete azordi. Sa, si ou anvi pratik enn din ki ou gagn jannat Allah سبحانه وتعالى, pratik din ki Rasoul صلى الله عليه وسلم ti lor la, e bann sahaba ti lor la, e definitivman, Yawmun Nabi, ni Rasoul صلى الله عليه وسلم ti lor la, ni bann sahaba ti lor la. Alor, pou ki nou res lor Sirat al-Mustaqim, lor sime ki Rasoul صلى الله عليه وسلم finn invit bann dimoun, alor li nou devwar pou nou mintenir lor so sunna e napa partisip dan bann bid'a ki bann dimoun pe invante. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Alor, pou nou apiy lor seki nou finn fini dir avek zot, alor bann prev la deza kler, kouma zot trouve ki Yawmun Nabi pa form parti dan din al-Islam. Alor, kone ki pena okenn prev, ni direk, ni indirek, dan Koran, ni dan hadith, ni mem dan bann hadith feb, ni mem dan bann hadith feb, ni dan parol okenn de bann sahaba, ni mem bann parol feb lor bann sahaba, ni okenn parol depi bann gran, gran imam, ki li swa Imam Abu Hanifa, rahimahullah, Imam Malik, rahimahullah, Imam Shafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Bukhari, Imam Muslim, hein, Imam An-Nasa'i, Imam Ibn Daoud, tou sa bann gran, gran imam la, pena personn parmi tou sa bann gran, gran imam la ki zot finn pratik Yawmun Nabi zot mem, oubien zot finn dir bizin fer Yawmun Nabi. Alor, tousala, li kler pou nou konpran ki sa kiksoz la, zame mem li finn form parti dan din al-Islam. E kan nou rod lorizinn de Yawmun Nabi aster, nou trouv ki sa inn koumanse kan? Dan lane 300, 325 Hijri par la. Alor, se bann ki finn introdwir sa dan din, se bann Fatimiyin. Ki se bann Fatimiyin la? Se bann lennmi de Lislam, bann ki finn toultan opoz bann mizilman, finn touy bann mizilman. Dan Lezip, sa bann la ki finn introdwir Yawmun Nabi. Zordi, tou bann ki pe selebre Yawmun Nabi, se bann ki pe selebre fet ki bann lennmi de Lislam ti pe selebre, e zordi bann la pe rod fer krwar ki zot ki pe swiv sunna Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e bann ki pe opoz sa, swadizan bann ki pa kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Alor, pena dout ki, kan nou get laverite, laverite li kler, se ki selwi ki pe swiv seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti lor la, zame li pou selebre enn kiksoz parey, parski sa kiksoz la, li paret plis seki bann kretien zot fer vizavi seki zot, zot finn invante lor Isa alayhi salam. Alor, si gagn drwa fer Yawmun Nabi, lerla mem ki nou ti ave gagn drwa fer Nwel, gagn drwa fer tou, parski fer? Parski bann la pe selebre pou Isa alayhi salam, swadizan. Alor, tousala se pou montre ki bann mizilman finn invant bann kiksoz dan din, oubien zot pe swiv seki bann koufar pe fer, e ki tousala, li napa nanye a fer avek din al-Islam. Nou, etan bann vre swiver Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li nou devwar pou nou aprann sunna Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E nou pratik seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne dan tou bann ibadat. Li inportan ki tou ibadat ki nou pe fer, nou aprann kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer sa, e nou fer li dapre seki li finn ansegne. Sa se vre fason kouma nou onor sa Rasoul ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anvwaye la. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou tou vinn bann vre asik Rasoul, li fer nou vinn parmi bann vre dimoun ki pe swiv sunna Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kouma bizin, e bann ki onor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kouma bizin. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li lev nou ansam avek nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam le zour di Qiyama. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.